Niklaw Agua. Nalinya mga partners, si Joel Iliot ba? Ha? Buenas, sir. Sir, good afternoon. Okay, claro. Dapat ito ikanawin sa bukas ngayon. Kapal ito Viviendas de Zamboanga, y con ustedes. Ah, sí. Buenas. Ah, buenas, sí. Pwede ito man explain, tadali nga mira ahora na screen el activity, a conduce ustedes na Lakas de Vilpasonan. Kadel cuando este, kuana, partner Joel? Ah, sir, ya conduce si kami. Gracias gali. Ase ning una, gracias na oportunidad de ustedes ya dali ka namon. Especially na tiyamon na aki na Zamboanga, el pinaka-youngest sa fraternity. Ya conduce si kami ayer aga na barangay Pasunangka. Lakas de Na Vil. Lakas de Kargaw Vil. de gente, no? Cargo. Eh. Tiyo sa sige partner. Sí. Tarindiana yo gracias con el un kagawad que ya puede man witness, especialmente con el Tigre de Pasonanca, con el advisor, chapter advisor digamos dali. Sí. Kagawad, diba si Pangali? Ah, hindi pa partner. Hindi pa. Ah, no. Kaya dati kagawad si Gina Tamira, eh. Ako rito. Mo, buenas Mas mo. pati ng kagawad partner. Mga barkada ko na din. Mo, buenas. Ah, so, Como kwan, gani, mga diba? kwanto gente ya sale ya chene kwan, ya el beneficiary sa ustedes. So amo gani kay la like at kami pwede man count si cuanto mga bata kami ya pwede dali. Pero mucho, no? Pero mucho, kami tapos- el diamond sí, el diamond community services para con el mga bata constituente allá na urban area de la Casteville. In behalf of Zamboanga Alumni Association of Zamboanga, Tyrone Fraternity Sorority under the Grand National Council, tarindi kami nyo gracias con el mga contributors del Diamond Fraternity under the leadership of Chairman Don Manuel and the board of directors of our fraternity. Amo kail kami ta yak pwede kami conduci el Diamond Christmas Love Drive pan-extend kami el Diamond Love con el community, especialmente con el mga bata kaya dali kami mira na el fraternity is not just ano habla nagulo. That fraternity is a service partner. Kay service fraternity kadali kami mira na mga konstituente, especialmente aki kanaton na pasunangka na el fraternity members, we should be a productive citizen constituente del kada cual barangay donde kami ta pwede conducir diamond mga feeding program. So, at this partner, no? Bien bonito. No? Alegre si Christmas song partner. Kaya sabi ko, eh, love drive si partner. Kaya partner, kaya Ano? kabuka-buka kita Katabuka kaya. teo. Eh, bueno, timing yan tang kwento na. Congratulations ha, partner Joel. Gracias con el ustedes. Thank you, man greet lang yung con el di mio wife. Go ahead. Go ahead, Ah, man-greet. Monitor Clara kanapon. Mangketalyo con el di mio wife na Switzerland, si Carla Hadorn. Oh. Amen. Okay, thank you tamen contigo na dito suporta con el Diatom Fraternity and all the contributors, officers, DT chapters de Zamboanga. Hindi lang el Tyro Jean, dali tamen yung mensahe con el mga Los Demás Fraternity ay na Zamboanga. Let's be united and show and let's help to prevent el peace and order na todo fratman na kinasambuanga. Ake lang, sir. Okay, long live con ustedes. Gracias. Long live. Not as alone, not for ourselves alone, but for the spirit of our brotherhood and sisterhood. Gracias. Hashtag solid. Solid. Gracias, ha. Special mention daw.